An ga da sellin jaxe mugu, lemmu ɲa nda ɲa, ken ga fe a toxon ni selinŋe ɲa maxa dunene. Tuwaxun xa na nafe manna do hammin do simme moxo siren soli gorda bane. Abu Iliyasi hammi o n daga xara na li xeɲe xeɲendi, o maxa ɲa karandano o debun do jamane. Haribi a to n daga xara na ŋulli, o maxa toxo bambini, wandi fallin kirimun ŋa xo denane. Na toxo wandi yaxaro xonte abada tiri tarante, ke lanti sago ŋalla miskine. A kore katta terano ŋa nanti tangana ŋa kume ɲindi ɲankandi jalon kun na maxa toxo xaren xanne. Sobontaxu golle do wakkileye ken misalen ŋa xo seyen xulli terana wuron bitambinne. Haro ga manta xannu mugu yille ŋa na kare mogadi battu ŋari ken digame xofen none. A da Alqurane xanna diyo da xaliben do kayti deru mena xa soninkan xanne. Na tuyindi nanti gurdanga dallo dalla jindi a ra nta ɲana xo kine. An ga lanta telle wuriye ŋa na kebe toxo dudu xoto muɲi an na wara dukane. A ɲa sababu no talla ɲonki katta soninkan xannen xaranŋinda safande. Na toxo xanne be ga nta xarene nan safe a na ri buruxe nan sanku xo jaji funce ŋa dotti gunne. Sere sire ke li hado hammi do baba xannan nan suxe maxa ɲa besen xonne. Kammen te xellanta kennen jago ɲillana jako sire o duwanda Alla ganna ŋu yumputu nan dallando kane. Saxamondin xufari bire kebe ga xiranda ti tuwaxu nafanga xusa xempambane. Yagundi ɲola bire kebe i ga sedanda ti bannaxu tononga xusa xempambane. Fonnan xaye maxa bire duna noxo ɲimme ɲaxe lemme xo goxonane. I ga na jamangolle wara beranŋa na du toxo falle soyinanda xo guwane. Maxa ɲa kafonda fi siri ŋalle nanta ŋa xempeno kudanŋa faba sirundiro kurondi yunŋan xanne. Nan doro me ɲomi kattan paba nangalli xase ke lanta xattiro nan xollen ŋa maxa dunene.